Hnub no ob kwv tij phooj ywg, kwv tij neeg vauv mus khawb nas kos na. Saib os, ko tab tom siv zog ntsos, rau siab ntso khawb dau pom xyoob. Tam sim no ces lub qhov rau pem lawm. Ub, ho pom xyoob xwb. Khawb tav no sab tas na. Ho pom xyoob li no ces khawb tsis yooj yim kiag. Sab kawg kiag los kuj tsis tau paub tias nas yuav loj los me, av mas ntswv ntau li ntau xwb. Daj los thoob, xyoob tuav los tag nrho los puag pem ni ni, ho nws thaum pom tob tsis tiag os. Ho pom tob tiag na. Nyob mas yuav khwv nws lub pom tob. Sab xyoob los, tuaj wb tau mas daj lub pom tob pov tseg na. Dab tsi cas wb ua tsis kav los lawm. Lauj nyuag nas na, muaj ib rab nyuag nas nyob hauv ni na. Pom rab nyuag lawm, qhov mas loj yuav txaus chaw los hauv tiag lauj. Qhov nas no loj tiag. Twb me nyuag nas. Me nyuag nas nti nti ntawd. Nyob no na, ib tug, ib tug xwb, tus laus ntshe dua tau lub qhov tom ni. Kwv cov ntsuag mos no, nyob lub zes ni os. Quaj quaj heev os. Rab rog rog os. Tau mas loj tshaj. Ub, ntxim hlub tshaj na no. Muaj mub. Tim tug xwb os. Khiav pem na. Roob rau qhov av. Tsam no ces raws nas rau qhov av xwb dub dub thiab. Yuav tau ib rab nas mas tsis yooj yim kiag. Khwv kawg nkaus na, qhov mas dub nciab yog neeg rau hauv xwb. Nub, laiv kiag los no lauj. No nyob rub tau qhov tau no, lub qhov puas tau ni. No na, qhov kaum nrov nrov los no. Tsis yog me ko na, loj kawg kiag na no. Ua yuj, qhov kaum nrov heev. Ib kawg na. Dawb rhwb paug na. Hnub no hmoov zoo kawg. Wb khawb los ib rab dais lub hnab no na, ob rab na, ob rab kiag nra na. Sab kawg kiag na, ib pawg av ntawm no, pawg av ntawm no, ua luaj doob txiv neeg rau hauv xwb. Tsis paub hais los li kiag lauj. Zoo kawg na los ob rab, ob tug me nyuam me me, ob tug nyuam me nyob hauv no. Tab no ces yog niam na. Ho kaum no nrov xwb, zaum no ces yuav mus tsev lauj. Sab dhau lauj.